Bismilláhir rohmánir rohím. Assalámu aléikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aijja añárar koumor muúntu ekkán bicí ehem medikal kondicon loiyóre házir óiyi, ziyán óiye dé diabetic foot ulcer. Añárar koumor mazé torjuma goillé, zattú diabetes, zattú miçá biyaram asé, híbattú théngor mazé gá óde, yíanor barar mazé añára aijja koumoré buzá dibálla kucíc gorír. Yían etolla ehem óiye dé, duniyar mazé hár 7 sekendor mazé uggúa manúic miçá biyaram loiyóre mori zagói. Ar hár 1.2 sekendor mazé hár manúic diabetic foot ulcer loiyóre biyaram ó. Ar hár 20 sekendor mazé zattú diabetic foot ulcer asé, hítottú théng hári féla foré, ya adá théng hári féla foré. 60 to 70% zattú diabetes asé, sini biyaram, miçá biyaram asé, híba manúicottú ya théngor mazé asór mehsús asé dé híba fúra zagói, ar hédun percent maincé hoói nofaré ke hítarattú yían biyaram asé dé. Yían etolla statistics hoiyá zadde ke ibá bicí ehem kondicon ziyánor mazé añárar koumor manúic ókkolottú yíanoré bicí cúndor gorí fúna foribó, taake complication asé dé, ziyánor zoriya théng hári féla foré, yíanottú basi táa foribó. Toóu aijja aiyí añára hodún sawal ókkol juab dibálla kucíc gorí. Diabetic foot ulcer hoóde yían ki? Foóila hotá de diabetes foot ulcer ó manúic, ó patient or mazé óde zattú miçá biyaram asé. Ar miçá biyaram bicí deri tok táile, sugar control no tákile, toóu maincóttu théngor mazé mehsús asé dé, maincé gorom, thánda, ya rui tui héçe rakí dile ót fade, áñçile ót fade, ke zominor nise ki asé, théngor tole ki asé, mehsús, ehsas híba asé dé, híba zagói. Ar rok solasoli, théngor mazé lou solasoli asé dé, híba yó bicí hóraf ói zagói. Toóu yíanor mazé ki ó, maincóttu hoói nofariyére théng honikka áñçile, kissúkkán fúçile, yíanottú noni ekkán gá ói zagói. Ar gá yíanoré nodekíle, treatment properly nogoillé, sóhi ehem woktor mazé yíanoré diagnose nogoillé, yían noni bicí bodda gá ói zagói, uoror samottú gussor mazé zagói, ar gussottú ándir mazé zagói. Atikka ándir dó gusso bicí zagar mazé félile, yá hé woktor mazé maincóttu, doktorottú patient híba théng hári féla foré. Atikka maincóttu théng hári féla héddur giya zaile goi, stage zaile goi, héddur stage or mazé foóñsile ki ó, manúic áñça taça gorí nofaille, híkka mazé manúicottú toratori aró biyaram óiyore mori zaibálla bicí chances ókkol asé. Toóu diabetic foot ulcer óiye dé théngor mazé gá on, honor dika hálka gá ók, gura gá ók, ya théngor mazé maincé bicí áñçile cát bone dé, híinottú yó gá boni fare. Ar honekkán hálka fúça ya gá yíanoni bicí bodda gá loiyóre bicí ókkol complication gorí fare. Toi atikka normally maincóre, añára insán ókkole Allaye áñçibálla diyé dé héçe foot mechanism ókkol asé. Yían mor át, lekin yíanoré atikka masalan manile, ke yían noni maincór ekkán, ki hoóde foot ya théng. Théngor mazé eçé nisottú asé dé, théngor nise eri. Toóu eçé hodún pressure points ókkol asé. Normal maincóttu zattú diabetes nái, hítottú hodún point or mazé cúndor gorí balance gorí foot mechanisms híba proper óibo. Diabetic foot or mazé ki ó, eçé yó pressure táke, bicí dhilla zagar mazé pressure táke, kiyólla híba yó cúndor gorí mehsús gorí nofaré dé diabetic foot manúic zattú asé, híte cúndor gorí ya añárar bon híba yó cúndor gorí áñçi nofaré dé, toóu pressure sores ókkol bicí zagar mazé ó, ziyánor zoriya cát boni zagói, ya ar cát enoni ki hoóde gá goré, ya maincóttu atikka ehsas fúra zaile goi, polyneuropathy buli hoó, zattú bicí lamba tok diabetes asé, control no táke, hítottú complication yían ó. Yíanor zoriya mehsús zagói dé etolla, héçe atikka ekkini sára fára óile, ekkini sára fúçle, yíanoré amotto ehsase gá boniyére, amotto bize biziyére, amotto aró deep ói zagói. Toóu íbaré diabetic ulcer hoóde eri. Toóu zattú sugar, ya, ki hoóde, uncontrolled miçá biyaram asé, ze cúndor gorí diet nogoré, hánare basi nohá, weight ore control ot mazé noraké, aró blood pressure asé, kidney problem asé, hé maincóttu diabetic foot ulcer óibolla, gá óibolla bicí bodda risk asé. Toi añára ya buzí aiyí, ke hár maincóttu hodún maincóttu diabetic foot ulcer ó, hítararé cúndor gorí ilaj gorí fare. Ar hodún maincóttu gá boni baade gá yíanoré treat gorí no fare, yían kiyólla ó. Normally, hár diabetic maincóttu ukkén gá óile gá yíanoré bóri aibálla, gá yíanoré thík gorí aibálla bicí muckil ó, kiyólla lou solasoli hom ói zagói, ar immunity, maincóttu cókti asé de immunity buli hoó, yían hom ói zagói, ar giya ki hoó de, mehsus no goré. Yíanor wajah inoni hítarattú lou solasoli no de gá ekkén gurasá gá do bicí muckil sáte thík ó. Ar zattú, zettú control diabetes nái, hítarattú hámica sugar hóraf táke, to gá yían bodda óti óti aró muckilat gól goré. Ar gá zoruri no kenoni héçe infection ón, héçe jarasim golon. Hodún maincóttu giya ki hoó de gá híba fuk sára, lekin zattú sugar control no táke ar bodda gá ó, murtak gá zage, hítarattú infection óibolla bicí bodda risk. To añáráttu ki gorá foribó kenoni zattú diabetic foot asé, zattú mehsus nái, bicí lamba gorí diabetes óiye, hítarattú ki gorá foribó? Hítarattú parhéz gorá foribó. Kiyólla parhéz goillé, for example, atikka 3 din maincé noni, zattú diabetes asé, théngoré hámica cúndor gorí sáf gorí rakíbo, théngoré gorom no, hálka sai, gorom ó no, bicí thánda ó no, kiyólla gorom bicí óile zattú sensation furai giyói, híte zolit fare. To hétolla temperature át loiré test goríyeré, áte sensation no táile temperature mafe de híbar loi faní ma buraiyeré normal light ekkini sára hálka sai temperature táiyeré híbaré, giya ki hoó de, gorom faní. Kúi kúi gorom faní hoó de, hálka hálka gorom faní loiyeré híbaré théngin sáf goríyeré dúiyeré rakón. Amotto biza no rakón, théngor onor mazé asé de híbaré cúa gorá foribó, cúndor gorí cúa goráiyeré amotto théng cúaile, théng zendilla giya ammare cítor mazé maincóttu théng façe. Héndilla diabetic ottu théng no façibálla, théngor sam no façibálla bicí kucíc gorá foribó. Yíanolla ki gorá foribó? Cream maza foribó. Ar cream mazilé endilla gorí kenoni eçé bútore cream no dháillo. Kiyólla eçé bútore cream dhalile, eçé mazilé, théngor mazé, onor mazé mazé, to yíanor mazé ki óibo? Ibá mor át, lekin ibá mui théngor example domot deri. To eçé ki óibo? Ke hámica biza táibo. Biza táile ki óibo? Eçé noni infection, giya ki hoó de fungus óibolla, aró fukor beram óibolla bicí bodda chance asé, zeénor zoriya aró complication, wound infection ókkol óit fare. Toi hámica noni ar kissú zagar mazé zeto sensation fura zagói, ar kissú giya ojat no háibálla, no furibálla, hámica moza finí tákon. Ar góror mazé ók, baákule ók, góror zuta hodún asé hínoré, góror zuta finon, baákule óile baákule zuta finon. Ar diabetic foot maincóttu normal foot mechanism asé de híba destroy ói zagói. Hétolla yá ajkal endilla giya professionals ókkol asé de, zetará sirif diabetic foot olla, hítara pressure, théngor mazé hoçé pressure forer, hínor pressure mafiyeré amotto zeçé zeçé pressure forer, héçe padding, ya maincé hoó de héçe bor bicí no fore faneri, héçe padding diyeré héndilla special shoes ókkol asé. Héndilla donor mazé zaiyeré, hítarattú mocfora loiyeré, doctorottú mocfora loiyeré, héndilla special shoes ókkol banon, ar hínoré finon, góror bútore to góror baákule. Honó din zuta sára, moza sára, zetaráttu diabetic asé, zetaráttu diabetic foot ulcer óiye, hítarattú yían bicí kiyal raká foribó. Ar ekkán óiye de, lou solasoli bicí gom óibolla raitta gúm zaile, théngoré uá gorí rakón, théngoré mani nisottú baluc don, ekkini sára théng uore, fata, théngor fata uore, ar théng endilla gorí lou solasoli zai fare baneri. To atikka gá ekkán deikkó tuñí. Fottí raitta cúndor gorí théngor nise, théngor hañsa beggún deikkó. Ar nise ze sai no fare, to aina ekkán loiyeré nise sai fare uá. To híyare kissú faile ki gorá foribó? Boi no táikko, doctororé zaiyó. Diabetologist asé tuáñrttú, ya ki hoó de, ar uggwá doctor asé, híbare zaiyeré daháiyo. Kiyólla doctor híbaye hoi faribó, eçé aró kissú muckil óile híbare ki antibiotic de foribó né, sáf gorá foribó né, ya ar kissú daba bandage goríyeré, ya ar special zuta de foribó né, take pressure hom foribálla. Hétolla doctororé, atikka gá, honekkán gá óile nize baze treat no goijjó, nize baze ilaj no goijjó, hámaha tuáñra doctor uggwáre saiyó. Yá bade ar ki hoódde, diabetic foot or mazé añára yíanoré keéngorí prevent gorí faijjum, keéngorí híyan noóibolla. Arekkán óilde maincé hátikka cuñça háile, cuñçaye yó lou solasoli hom gorí féla. Kiyólla rokom mare cuñçaye noni yíanoré aró hóraf goré, aró noni bicí lou solasoli asé de yíanor mare muckil goré. Tóu zetará cuñça há, hítarattú cuñça bon gorí félon sa. Zetaráttu hypertension asé, yáni blood pressure asé, hítarattú properly dabai ókkol loiyére blood pressure ore normal level ot rakón sa. Ar endilla jinis ókkol nohón ze, zine sugar ore hámica bora bora raké. Hár 3 mac baade hemoglobin A1C asé de híbare mafón. Hemoglobin A1C óilde híba noni 3 macor mare uggúa maincóttu average blood sugar level hoddún accíl. Tóu yíanoré normal range mare rakón, kiyólla high óile tóu complication óibolla bicí chances ókkol asé. Tóu arekkán giya óilde añáráttu kissú endilla special jinis ókkol asé né, ziyánor zoriya añára diabetic foot ulcer ore, complication ore prevent gorí faijjum. Complication ki óiye yíanor motlob? Complication óiye de theng haçi féla foribó, ya bicí lamba tak hospital táiyere, ere rokom mare fús golaiyere antibiotic de foribó, ya thengore hámica noni gáre dúi dúi táa foribó. Tóu diabetic foot ulcer ere duwá type asé wa, uggúa complication endilla de ke hospital mazé zaiyére doctor ttu saf gora foribó, yíanoré gáre noni saf goríre dúiyore amottu bandage bana foribó, amottu hospital ttu neli baade góror mare dressing gottó za foribó. Yar hodún, híyan ekkán option, arekkán infection bicí deep no zaile, gá bicí bodda no óile, yíanoré day care mazé zaiyére diabetes or foot care or special doctor ókkol, nurses ókkol asé. Hítararé daháiyére hítara day care mare, means hospital mazé tána foribó, hítara cúndor gorí foóila photo maribó, photo mariyére take etolla photo mare de ke ilaj goré de yíanor faida ki der saibálla. Tóu photo mariye saf, foóila hítara dúi saf goríbo, saf goríyére amottu añsíbo. Kiyólla añsí de etolla ke take lou solasoli añsíle lou nele wa. Tóu lou nelile lou solasoli gá mare bicí ó. Tóu ziyánor zoriya gá noni aró toratori bon ói zaibálla kucíc goré. Ar kucíc goijjó ke noni gá zattú asé híte hé zagar mare, hé thengor mare bicí bon no dibálla. Tói aññí umid gorír ke añárar koume yíanor mare amol goríbo. Honódin nizor góror mare ekkán, góror mare boiyére boi no tákka intizar no goijjó, gom ói zaibo, gom ói zaibo. Atikka honikka kissú fúra táile, kissúkkan gurasa gá, gurasa gá ók, doktorore zaiyére daháiyo. Kiyólla nize ilaj gorónottú no behétor uggúa specialist zaiyére daháile tóu complication ottú basi faribó. Ar main óiye de diet gorón, weight control, blood pressure control gorón, ar diabetic foot care. Ar ekkán important jinis óiye de nok, zattú diabetes asé, ítarattú nok ókkol cúndor no uçé, muta nok, addilla shape ókkol aiyé nokor mare. Tóu híinore hámica giya uggúa technique asé, híndilla nokore keéngorí haça foribó de, ke gusso no haçe fán, gussor bútore nok híin no gole fán, hétolla híin podiatrist buli hoó, special añárar bicí decór mare zeçé Rohingya ókkol asé, héçe yó híndilla services ókkol asé, ítara dahái dibo, ek motto dui motto di kiba nize baze gorí fariba. Tói thengor care gorón, blood sugar level control gorón, doktorore zaiyére regular check up gorón, ar ziín bura adot ókkol asé, bicí hon, cholesterol bicí gorón, ya blood pressure nun háiyére bicí gorón, híndilla jinis mare onora giya parhez goríba. Umid gorír onora yián loi faida faiyó, yián añárattú yiáno hoto mone hoódde, ibá sirif koumore buzáiyére, koumore kinsa complication ottú dure rakón. Yiánor motlob yián no, kenoni yián hotá fúni bade tuáñra doktorore no zaiba. Hámaha doktorore zaiyó. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.